Қырҭтәыла анапхгара 2008 шықәса рзы Аахыҵ Уаԥстәыла еибашьрала ианақәла еилкаан, Қарҭаа Аԥсныҟагьы ажәылара шеиҿыркаауаз. Убри азоуп аҳәынҭқарра аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь арбџьар мчқәа зегьы ршьапы изықәиргылаз. Иара убасгьы еизыргеит арезерв аруаа. Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәеи арезерв ахь иҟаз афицарцәеи асолдаҭцәеи рнапынҵақәа рынагӡара иазхиан Егры ахықәан еиԥш Кәыдырҭатәи аиҩхааҿгьы. Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь иҟаз ашәарҭа ахәшьара аҭан, ашәарҭаратә хеилак аилатәара мҩаԥганы, жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рхаҭанакцәа ргәы рҽаниҵеит Қарҭаа равантиура алҵшәа бааԥс шахылҵуаз азы. Убри аамҭазы Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгара еиқәдыршәахьан Кәыдырҭа ахы ақәиҭтәразы арратә план. 11 шықәса рыҩныҵҟа ақырҭқәа Кәыдырҭа арратә хырӷәӷәарҭақәа ҟаҵаны, абџьари аџьаԥҳани ааганы, 3000-ҩык инарыцны аруаа еснагь ашьха қыҭақәа рҟны иртәаны ирыман. Убри аҟнытә акыр иуадаҩхон Аԥсны аршьапауааи арезервистцәеи рымчала Кәыдырҭа ахы ақәиҭтәра. Ари аус аҟны ацхыраара аҟаҵара иалагеит Урыстәыла атәылахьчара аминистрра архәҭа ҷыдақәа. Арратә ҳаирпланқәа абомбақәа рықәрыжьуан ақырҭқәа рхырӷәӷәарҭақәеи рабџьари рџьаԥҳани рыҵәахырҭақәеи. Аԥсны арратә ԥшыхәцәа Кәыдырҭа иҭанхоз изныкымкәа ргәы рҽанырҵахьан рынхарҭақәа аанрыжьырц, аԥсҭбарақәа ҟамларц азы. Ақырҭқәа рыр ақыҭақәа ианрылрымга, Аԥсны Ахада арбџьар мчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Сергеи Багаԥшь адҵа ҟаиҵоит арратә жәылара амҩаԥгаразы. Урҭ ирылахәын аԥсуа аруаа реиԥш арезервистцәагьы. Кәыдырҭатәи арратә жәылара ахырхарҭа еиҳабыс даман аинрал-маиор Закан Нанба. Ҳар рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа нарыгӡон заа еиқәыршәаз арратә план инақәыршәаны. Ҳа ҳҿы адҵақәа иқәгылаз зегьы, атәылахьчара аминистр адҵақәа ҳаԥхьа иқәдыргылаз зегьы инаҳагӡеит, сгәы ишаанаго ала. Сара ибзианы исгәалашәо, аруаа аганахь рылоума, агәыԥқәа, арезерв агәыԥқәа аганахь алоума, рызегьы агәымшәароуп исгәалашәо. Ауаа ишәаӡомызт, ирласны ҳаршьҭындаз ҳәоуп ишыҟаз, ҳаԥсынра абри аҭыԥ иҭаҳарцәындаз ҳәа. Ибзиаӡаны исгәалашәоит, иугәаламшәогьы иҟаӡам аҭагылазаашьа, избан акәзар, уаналахәу иубоз, иуаҳауаз аҩныҵҟа агәы агәҭа аҟынтә ианудыруаз зегьы бзианы иугәалашәоит. Арра аганахь ала, тактикала атәы уҳәозар, аганахь иӡбаз рацәан, апсихологиа аганахь алагьы иҟаҵаз аус рацәан иӷәӷәаны, рызынтәыкгьы зегь зырманшәалаз убри аҽазыҟаҵарақәа рызынтәыкгьы имҩаԥысыз ауп. Август 11 рыҽны, шамахамзар, Кәыдырҭа ақыҭақәа зегьы рхы иақәиҭтәын. Ақырҭқәа рыр реиҳараҩык ршьамхы рыҽшадыргазгьы, абнара зҽыҵәахны иҟаз маҷҩымызт. 2008 шықәса август 12 ахәылбыҽха, 15 шықәса ақырҭқәа рнапаҿы иҟаз аԥсуаа рыдгьыл ҵакыра зегь ҭарцәны, Аԥсны аиурисдикциа шьақәыргылан. Август 13 рыҽны Кәыдырҭаҟа днеит Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь. Аџьара ақыҭан имҩаԥигаз аилацәажәараҿы амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа ирыдиҵеит аҭынч ԥсҭазаара ашьақәыргылара еиҿыркаарц. Аиааира ашьҭахь иԥшаан хыԥхьаӡара рацәала ақырҭқәа рабџьари рџьаԥҳани. 2008 шықәса рзтәи арратә жәылараан ҳаруааи арезервистцәеи иаадырԥшит агәымшәареи афырхаҵареи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.